Hiɗen fuɗɗaade hannde ɗoo, hiɗen waɗude o direct, yiɗe balɗe ɗoo, hiɗen jokkindiri direct ji ɗin. Ko woni non sombo muɗum ko kon ko tawata kon e yii évolution situation on politique on ka meɗen. Yaafoɗon non, haray mi waɗa français e kañum kadi pulal on. Nous souhaitons la bienvenue à tout le monde sur notre page Hakkil Faamu Pinal, en synchronisation avec la page Kotoli Monka Tola. Aujourd'hui, nous sommes le jeudi 7 avril 2022 et présentement, il est 20 heures passées de, plutôt 21 heures passées de 12 minutes présentement, en temps universel. Aujourd'hui encore, nous allons parler rapidement des derniers développements de la situation sociopolitique, même économique de notre pays. Donc, nous vous demandons humblement de bien vouloir partager le direct une fois que vous êtes à l'intérieur. Nous sommes présentement 1200 et plus personnes qui regardons ce direct. Aujourd'hui, nous avons trois points. Ces trois points que nous allons vous énumérer ici rapidement. Le premier point, c'est celui de la visite de l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique à la personne de monsieur Troy Damien Fitrell, TDF. Aujourd'hui, il a effectué une visite à la maison centrale où, dans un premier temps, on nous avait dit qu'on lui avait refusé l'accès à ce citoyen américain qu'est monsieur Kassory Fofana. Qu'est-ce qu'il faut savoir de cela ? Parce qu'il y a eu des réactions que cela a suscité. Le deuxième point, c'est la manifestation pour exiger la libération de Donkas qui s'est faite à Forécariah. Et en même temps aussi, il y a cette déclaration du RPG Arc-en-Ciel où ils ont menacé de se retirer des assises nationales. Quelle lecture faire et que devait faire le RPG Arc-en-Ciel, un conseil gratuit que nous allons les prodiguer afin que leur démarche soit plus productive et qu'ils évitent de tomber encore dans l'erreur. Parce qu'ici, notre vocation, ce n'est pas de prévenir, mais c'est aussi de conseiller. Le troisième point, c'est celui de la mise en détention provisoire, justement, des cadres du RPG. Quels sont les éléments à charge qu'il faut savoir ? Haray jamaa on yi'i ɗoo ko toɓɓe tati woni ko jogiɗen hannde ɗoo. Ɗe tawata haray en yewtay ɗoo fii muɗum. Haray kala non naatuɗo ɗoo on toraama haray saakitugol yewtere nden. Hiɗen anndi hannde ɗoo ko alkamsa jemma, janngo haray yimɓe ɓe yahay ka golle muɗum. Ɓay non sabannde ma ɗum ɗon en niɓɓinta wontirɓe ɓen senngo Europe ko 23 heures ni ni. Ɓay non ɓe daway, hiɗen hittinde ɗoo tinna, tinna, yewten ɗee toɓɓe ɗoo tati. Toɓɓere aranere nden, wi'ɗen ko o visite mo tawata ambassadeur des États-Unis on, on ɓe innata Troy Damien Fitrell, mo wi'unoɗen ɗoo e saa'i TDF. O arno ka maison centrale de Conakry yiidugol e o citoyen jo makko américain jo inneteeɗo on Kassory Fofana. Woodi non haray yimɓe tawɓe yalti e ɗum ɗoo, fuɗɗi yaltude critical on, ko ɗum woni fayda tigi tigi ko ɓuri yaltinde men ɗoo hannde, wota en yanu kañum kadi e erreur goo. Donc haray ko honɗum haana faameede e ɗum ɗon, fii wota en yanu e ɗin ellaaji. Toɓɓere ɗimmere nden ko o manifestation waɗaaɗo senngo Forécariah e woɓɓe goo senngo Kaloum, wi'uɓe haray monsieur Kassory Fofana ko ma accite. En yii kañum kadi o conférence de presse mo déclaration RPG Arc-en-Ciel on waɗi ka siège maɓɓe. Ka ɓe wi'i ɗon si tawi continue yaarugol ni, kamɓe ɓe retiroto e o ko inneteeɗo dialogue national. Donc ɓe menaci waɗugol ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon haray woni ko kañum yewteten ɗon, faamu meɗen, yerembere faamu meɗen on. E kon ko wona e waɗeede ɗon, ɗi manifestation ji ɗon, ko honɗum woni faamu meɗen e mun, e on conférence de presse mo ɓe waɗi ɗon. E ko honɗum kañum kadi waajotoɗen RPG Arc-en-Ciel on, ko tawata hara si ɓe waɗiino ɓurtay moƴƴande ɓe fii wota ɓe yanu e on ella. Ɓe wi'uɗen ngol ɗerol meɗen ɗoo, hinaa wi'ugol tun ɗin ellaaji, ko on kañum kadi ko waɗeten tawa hara en fewjana yimɓe ɓen kon ko tawata si ɓe waɗi hino tanƴinaa ko moƴƴanta ɓe. Toɓɓere tammere nden ko ko tawata haray justement ko yaltini ɓen ɗoo wi'ugol ko ma yimɓe accite, ko kon ko tawata haray Monsieur Kassory Fofana e ɓen wonduɓe e maɓɓe naadoyaama haray ka kaso ton. Ko ɗum no woni haray ɗin élément ji tawɗi ɗin haray ko sabande ma majji ko innirte haray ɓe naadiroyaama ka kaso, ko inna ɗum e français, les éléments à charge. Haray ko ɗii ɗoo woni toɓɓe men tati hannde ɗoo, en alaa diverji ko yewteten fii muɗum, ko ɗum ɗoo woni toɓɓe tati tawɗi haray en yewtay fii muɗum. Mi torike non Alla newnanɗo en haray heyɗintingol nde jonde meɗen ɗoo. Yo newnanan, o wuufinan mi kon ko ɓuri e moƴƴude. Hanki mi waawaano waɗde ɗum ɗon sabu andema ko tawata kon hari improvisation e ko tawata kon haɗde waɗde kañum kadi français moƴƴa. Donc haray wi'uɗen yo Alla newnanan mi waawa hawrude e sawaaba e ko mi yewtata kon. O longinan mi kon ko ɓuri e moƴƴude, o faamina on onon kadi kon ko ɓuri e wondude e nafa, ko nafata en aduna e laahara. Si tawi ɗum ɗon no waɗi, haray yetten mo Alla, yetten kañum Alla, kanko haray woni ko moƴƴi e meɗen, hinaa gandal an, hinaa doole an. Si tawi non kañum kadi haray asko muɗum waɗi, haray goo goo felen taw seytaane ko kanko waɗni haray yolli ka jonde meɗen ɗo. En torike non Alla no woni non himo dumbi seytaaneeji ɗin, yo woɗɗin mo e nde jonde meɗen ɗo. Amin ya Allah. Si tawi non kadi haray na ɗum ɗon on, haray en anndu neɗɗo on o timma, haray non jooni on toroama onon kadi haray timmintingol nden yewtere tawnde haray ɗon mi waɗi ella e mayle mi mortike. Haray hiɗen fuɗɗaade ɗo yewtere meɗen nden, yaafoɗon non haray mi jillida e français on. Mi waɗa taw déjà ɗum ɗo e pulal on, sabu ko ɗum ɗo ɓuri addude lan hannde ɗo joƴƴini yeeso moɗon ɗo. Ɗe anndi fewndo haray jamaa goo hino ka juulirde. Ɗo no yo ɓe arde hewta ɗo, saakito yewtere nde moƴƴa. Balde Bole, haray mi salminiima. Amigo Sarata, haray mi salminiima. Woɓɓe wi'i ɗo 4 heures pour la prière de Fajr. On se lève à 4h30 pour la prière de Fajr. Voilà, justement ko ɗum. Kala tawooɓe ɓen haray niɓɓi moƴƴa, hiɗo waawi accude direct on ɗon haa tuma immoyɗon ka sullagol ndaaroyon mo ɗon. Haray Alpha Ousmane Diallo, a salminaama. Donc ɗo, ɓe wattana yila moƴƴa moƴƴa non. Ñande goo mi nanno Alla hinno Ama Sow, kaa ko Mama Sow, Ama Sow hino yewta e tindol makko goo. O inni wo si a inni a wallitoto komoojo, ko e maaɗa han ɗum ɗon heltata. O filli ɗon kon ko tawata neɗɗo goo, kulloy ɗiɗoy, kullun goo hari bonooru hino laatinoo arayno e ley leggal. Ñande woo menaasa ndun sonndu wonnundu ka hoore leggal, wi'a ndu wondema e ndu liɓu ɓikkun makko ngoo ndu ñaama. Ndu waɗira non ndu hula. Ñande goo non, kullun goo ari yeetii ndun sonndu ɗon inni ene. Ko ko wonɗaa e wowlude ɗon, wonɗaa e yeeteede ɗon fii mun hulɓineɗaa, hiɗa tanƴinii ndun bonooru ndu waawi ƴawde tawoya ma dow ton. Ndu inni hii, o inni wo jooni awa si tawi ndu bonooru arii, ndu inni yaa liɓu ɓikkun maa goo ndu ñaama, wi'u ndu a waɗataa. A laati bonooru ndun ɓay artoyi, ndu wowli, ndu waɗi ko ndu wowi waɗde kon tun, sonndu wonndu ndun ka dow wi'i liɓataa ɓikkun muuɗun. Bonooru ndun anndi wondema goɗɗun waɗi, goɗɗo haray yeetike o ko honɗun haray ndu haani waɗugol. Ndu multi ɗon ndun sonndu haa ndu lanndii, ndu inni ene, ko hombo yeeti ma wondema mi waawataa ƴawde ngal leggal? Ko hombo anndin ma wondema ko ko mi woni arde mi hulɓina ma ɗoo nafataa? Ɓay non tawi ndun sonndu ɗon hari ko komooru, ndu wi'i ko kaariijo woni ko yeetii la wondema naa wawɗo ƴawde. Bonooru ndun kañun kadi fiɓi ka hoore muuɗun wondema hii, hii, an on a daɗi hande kadi, kono oo gerɗo ɗoo haa daɗuɗaa. Ɓay tun ko ari o yeeti ma ɗon ko o wi'uno le wota yeeto, la yeeto la wondema ko min, ko kañun, ko an woni ko waajii ndu, mi ittay mone on. Hiɗen anndi ta ɗum ma on tindol ngol, ngol juuti yahoyay dow haa ndun bonooru ɗon, ndu multay haa ndu ara ndu hendoyoo ndun sonndu waajinoo ndu, ndu ɗaa hendoo ndu ñaama. Haray ko ndu waɗi si mi fuɗɗori yewtere meɗen nden ɗoo, ko parce que hiɗen waɗde ngol cippiro ɗoo, mi wowla mi fillitoo kañun kadi. Ɓee ɓe wonɗen cippirde e muuɗun hinaa dolnuɓe. Ɓee ɓe wonɗon wonɓe cippirde e muuɗun ɗoo, si tawii e nder duuɓi 60 e goɗɗun en ronku wawde ɓe, hinaa parce que hiɓe dolni. Ko parce que ko enen woni e hollude foofere e anngal taskagol moƴƴa ko wonɗen e waɗde kon, ko ɗun waɗi toujours si en yanay e ellaaji maɓɓe goo. Haray non hino tawaa e ɗin ellaaji, ɓay alhamdulillahi rabbil alamina on bus on holli yewtereeji ɗin ɗoo ko woni e battinde kon, ko haa honto ɗun findini hakkille yimɓe buy. Haray kono fayin hino heddii ɗin ellaaji e ɗin ŋakkuuji ɗi haanuɗe wattende ila e mun. Ko ɗun woni ɗin? Si hiɗa waɗde gere ko maa senndindiraa on mo wonɗaa cippirde e mun e on mo wonɗaa wallindirde e mun ka cippiro. Malheureusement non mi yi'i yimɓe buy ɓe wonɗen cippirde e mun, tawɓe haray no mari audience ji, ɓay tun kamɓe Alla hino newnani ɓe mari page ji Facebook, kala piyun waɗu kun ɓe yaltay ɓe réagissa e makkun. Si tawno non kon ko ɓe yaltaynoo ɓe réagissa ɗon, ɓe réagissirde no tawata nafay en, haray no moƴƴereyno e muɗum, parce que koko mo woni e waɗde ɗoo ko réaction mi woni e waɗude. Miɗo torii non Alla yo hawrindinan e sawaaba e ɗi réaction ji ɗi mi waɗata. E wiino si goɗɗum waɗi haa na lanndaaki ko ma tout le temps haray yalta réagissa, lanndaaki. Sabu réaction ji goo ɗi waɗata, yewtereeji maaɗa ɗin ɗi sonjay ngon cippiro maaɗa ɓuri si a fankuno. E français ɓe innay, si la parole est d'argent, le silence est d'or. Haray on yi'ii ko ko tawata ɗoo, o ambassadeur jo Troy Daniel Fitrell, Tawɗo on ko noomaaɗo le 21 décembre feƴƴuɗo ɗo, remplacement on intérimaire jo, tawɗo on ɗon kañum kadi ko remplaci ko o mo tawno nawnaare Covid nde warno ɗo e saa'i. Haray on yii yimɓe no yaltiri interprète nange wi'ugol wondema ko honto États-Unis wonno fewndo tawno hari kañum Donkas hayno waɗude ɗin piiji tawoji hari sonjayno jaman. Ko honto Donkas wonno fewndo violation de droit de l'homme wonno waɗde la Guinée. Woɓɓe hay e yehi nange wi'ugol yo États-Unis retiro e ngo cippire ɗo, ina haaju maɓɓe. Haray wattane yila moƴƴa onon wonɓe e yaltude waɗa nde yewtere. Parce que on anndaa ko honɗum wonɗon e waɗde. Si a waɗde cippiro, a waawaali anndude on mo wonɗaa e wallindirde, e on mo haanɗaa cippirgol. An a wonii kala yaltuɗo a sonkiday e makko, haray ɗa waɗde ellaaji moƴƴa. Ko sifa mo woni e sonjude en e ngoo cippiro ɗo. Hannde hannde ɗo eɗen cippirde e Russie. E kala ɓen wowɓe wa ɓen ɗon. Fii kala no woɓɓe yiɗataa ɗo, toujours yo mi insiste fii ka Russie on. Eɗen anndi e saa'i mi inno no Turquie, Erdogan ni no wi'i ko wonɗo e dartanaade diina. Kono e nder ko woni e dartanaade diina kan, himo dartodude e ɓen tawooɓe ko wonɓe dartaade diina kan tigi, o wallindira e maɓɓe. E piide misal, mi wi'uno wondema kanko Erdogan, si tawi mo nunɗi e nder cippiro makko ngo wondema ko dartantewɗo diina Islam, fewndo nangondirno e France, fii on ɗum kanko e Chine hiɓe jonnindiri juuɗe, alors que non Chine hino warde ɓe musulman ɓe Ouïghour. Min ni on tuma, c'est une question de logique. En même temps, kañum kadi en yii kon ko tawata haray Russie kañum kadi waɗi par rapport e o cas tchétchène on, ko ɓe nangondiri ɗo e Ukraine. Yimɓe buy yaltuno critique nde yewtere an on tuma, ɓe ronki faamude wonde may na contre Turquie mi woni, na contre Erdogan mi woni. Koko woni e waɗde kon ka leydi an, leydi Lagine, ka tawata ɗon kanko Erdogan mo wallindirde e Alpha Condé, min ni ko ɗum ɗon mi woni contre muɗum. Donc min ko honɗum importimmi, koko woni e feƴƴude kon Lagine, na ko woni e feƴƴude kon nokku goo. Awa ilanneede men ngo cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗo, so yii Mali yalti tappi ɓernde muɗum, wii no cippirde kañum e France, yo Français ɓen fof yaltu ka leydi maɓɓe. Français ɓen, Occidentaux ɓen, ɓe yaw tun ɓe retirira, ɓe fanki bude. Ɓe waɗi ko ɓe waɗata kon. Hannde ɗo Malien ɓe ɓen, o yii sonjamo ɓe woni e muɗum o. Enen on faala non, enen ɗo eɗen cippirde e ɓe ndundorankeeɓe ɓe wonɗon cippirde ɗo e muɗum. Tawa enen en alaa alliéjo hay gooto. Enen en suɓataa on mo tawata o waɗay goɗɗum fanken hay si ɗe reeni kon ko woni e waɗde ɗon, en faalaaka. Enen kala ko waɗi ko maa yalten tun nannge réagisugol. Enen en alaa on accaaɗo, en alaa on inneteeɗo en waɗanay mo gabo e nder mboodo. En alaa on inneteeɗo awa, ko woni woo ko maa yalten, yennen mo, sonken, holle wondema ko woni e waɗde kon feewa. Aw, pour votre information, ambassade des États-Unis, effortji ɗi ɓe woni e waɗande on démocratie on dans le monde taw, particulièrement e la Guinée, en heɓaali ɗum hay ancienne métropole meɗen on France alaa waɗde ɗum. Maanditee ɗo fewndo ɓe prisonnier ɓe wonnoo ka nder camp, ka wonnoo ka ɗuma, ka maison centrale. Ko hombo tigi tigi yaltunoo kondani ouvertement wowli wondema ko woni e feƴƴude kon la Guinée, wano par exemple ɓe maynooɓe nder to, wano fewndo kañum Roger Bamba o feƴƴinoo, paix à son âme. Ko hombo yaltunoo kondani ɗum ɗon ouvertement? Ko ma watta non yila moƴƴa anndon. Hannde ɗo hiɗen woni ɓe marɗen wonɗen e gerdude an nemmo ɓe inna ko enen woni e waɗidude cippiro fii ɓay tun ɓe mari konti ji ɗi ɓe yaltata ɓe wowla ma ɓe winda. Hiɓe ukkude en erreur ji moƴƴa. Onon ɓe ɓe anndaa ɓay o yii ambassadeur on ɗo ɓay o noomaama ɗo. Ko honɗum wonnoo première action ji ɗi o waɗnoo? Hiɗon anndi fewndo ni tournée mo woni e waɗde on ka intérieur. Ko kanko tun wawnoo arde jooɗoo ñande ɓe joƴƴinnoo o ɗuma honno CNT on. Ko kanko arnoo inni wondema awa jooni non CNT on joƴƴinaama, kono ko en jonne non hannde kadi calendrier on, annden ko honde tuma o transition lannata. États-Unis même est allé plus loin. Ɓe inni wondema ko en 2022 ɗo doit organiser de. Fewndo wonno waɗde ɗum, hari onon ɓe marɓe ɗo konti ji mo wonɓe wiide wondema mo yehi ka prison ton, wondema Kassory c'est un citoyen guinéen, au-delà d'être un citoyen américain. Hari honto wonno ɗon? Ko honɗum onon annduɗon fewndo ni démarche ɗi États-Unis woni en e waɗande? Fii no waawiren hettirde hoore meɗen ka leydi Lagine ton, darto ko ko wonata ɗo dictature. Hiɗon anndi ɗum? Fii Allah, si on alaa ko moƴƴi ko waawto wolde, taisez-vous. Là non, aujourd'hui, je suis très remonté. Fii honɗum mi woni remonté? Parce que on anndaa ko hombo woni alliéjo mooɗon, on anndaa ko hombo woni adversaire mooɗon. Et dans ce genre d'opération, on bonnana en effort ji wonaaɗi waɗeede ɗin. S'il vous plaît, yandi mi jeeji on, si vous n'avez rien à dire, taisez-vous. Taisez-vous. Est-ce que hiɗon anndi ko honɗum woni ko ɓe innata kon politique étrangère États-Unis on, en termes de citoyen? Citoyen jo États-Unis so nanngaama, je vais vous lire ici ko tawata kon Kamɓe tigi ɓe wi'i, quel qu'en soit no wonirɗaa o. Premièrement, d'abord, États-Unis, si tawi citoyen jo maɓɓe nangaama, ko ko mi woni e wowlude ɗo, mi janngana e o woni ka département d'État maɓɓe on wi'i kon. Le département d'État s'engage à assurer un traitement juste et humain pour les citoyens américains emprisonnés à l'étranger. Ça, c'est une règle générale. Mo tawata États-Unis ɗum ɗon, kala citoyen jo maɓɓe ka nanga, parce que enen leydi meɗen ndin ko fussaqiri fewndo ɗo ni, pour manque de leader. Citoyen ɓe Guinéen ɓe fewndo ɗo wonɓe ɓen Ukraine, est-ce que ɓe rapatriama? Guerre on ka woni ton. Étudiant ɓe wonɓe Russie ɓen, ko honɗum gouvernement meɗen on waɗani en? Parce que ko fussaqi ɓe marɓe nder ton, ɓe waɗali ɗum ɗon. États-Unis non kañum citoyen jo mum, ɓe waawi yaade ɓe bombarda hoɗo yelo fii yaltingol citoyen jo maɓɓe gooto. Parce que kamɓe citoyen ɓe maɓɓe ɓen, hino hitti ka gite maɓɓe. Awa ko ambassadeur jon immi yehi ka prison ton, na yawgol yaltinoya kaasori. Ko devoir mo tawata kamɓe États-Unis ɓe mari hay on wonɗo criminel jo. Ɓe immoto ɓe yaha nder ton, ɓe annda on tigi ko joge honɗum joga. Eɗon anndi taw est-ce que kaasori ka kaso ton o waali? Est-ce que hiɗon anndi ɗum? Yawgol makko ɗum ɗon on annda kañum kadi no tawa e mum yawgol annda tigi tigi effectivement est-ce que ko ton o woni? Awa accee yandi watta no yila moƴƴa. Et le plus important, kon ko tawata haray ɓe waɗata, parce que ɓe wowli kon ko ɓe waɗata kon e kon ko waɗata. Min partage no yaay on ɗo capture d'écran ji, ɗin règlement ji ɗi ɓe mari si goɗɗo citoyen jo maɓɓe nangaama ko ɓe arata kon ɓe waɗana mo nder ton. Mais le plus important ko ɓe wi'i kon, kon ko tawata haray ɓe waawata waɗude, c'est de faire sortir les citoyens américains de prison. Ɓe waawata ɗum ɗon, ɓe waawata arde yaltina goɗɗo e prison. Ka yimɓe woni e yaltude wi'a ɗo, e hino ɗo, mi holla on ɗum, on ka windi ɗon. Parce que, non, non, ɗo mi interrompu direct, mi holloyay on ton. Hino ton ce qu'ils savent faire, ce qu'ils peuvent faire et ce qu'ils ne peuvent pas faire. Ce qu'ils ne peuvent pas faire ko piiji joyi. Aranun ɗum e majji, les États-Unis ne peuvent pas faire sortir les citoyens américains de prison. Ɓe waawata. Deuxièmement, témoigner au tribunal en faveur d'un citoyen américain. Ɗum ɗon kadi ɓe waɗata. Troisièmement, kañum kadi, fournir des conseils juridiques ou représenter des citoyens américains à l'étranger. Ɗum ɗon kadi ɓe waɗata. Quatrièmement, servir d'interprète ou de traduction officielle. Ɗum ɗon kadi ɓe waɗata. Jowaɓun ɗum, payer de frais juridiques, médicaux ou et autres pour les citoyens américains à l'étranger. Yimɓe non nanga yaltugol ɗo, nanga kondana. On nani hiɓe yewti nder ton dans leur règlement. Ɓe arata ɓe yaltina goɗɗo e kaso. Quel qu'en soit ko ɓe waawi, ko tuma on tigi tawi gaynaama ñaaweede, si o ñaawaama non, ɓe ara non hannde kadi ɓe lanndoo extradition on tigi, o yaha o purgeoya peine makko on ka nder pays maɓɓe. Ko ɗum ɗon ɓe waawi. Ɓe waalaa États-Unis alaa on pouvoir argol yaltina citoyen jo dans un pays. Deuxièmement, kañum kadi, ɓe waawataa arde ɓe wona interprète jo goɗɗo si, par exemple, nanata haala kan, naa kamɓe arata nantina. Ɓe waawi non exigeude yo prison ka on tigi sokaa ɗon, yo ɓe jonnu mo moyen ji nécessaire ji, entre autres, yo taw hara o waaway heɓude visite famille makko on. Entre autres, yo taw ka woni ɗon on hara traitement o waawataa mo bonnande. Ɓe jonna mo kañum kadi ko innetee ko règle ji ɗin, ko honno, par exemple, o waawata humpondirirde e avocat ɓe. États-Unis no waɗa ɗum. Ça, c'est une règle générale. Woni ko kaasori, woni ko damanta, woni ko wonɗo wo wonɗo. Si a woni citoyen jo américain jo, ko devoir ambassade maɓɓe on immagol ya waɗa ɗum. Donc, mi torike on, mi jeeji on, si on anndaa procédure, on anndaa ko wowloton, taw nanngu yiwgol tun fii o immike o yehi ka prison ton, sikkon ko yaltingol kaasori o yehi ton. Ko naɓi mo kon nder ton, mi waawataa jonnude détail ji ɗin ɗoo fow. Mais ko mi yeeti on ɗoo kon, ko kon ko tawata haray ko règle générale, kala ka citoyen jo américain jo. En fof en ndaari ɗi film ji Vietnam nun, fewndo ɓe yaayno ɓe waɗa guerre. Ɓe imminayno mission yawgol yaltinoya prisonnier jo gooto nanngaaɗo e nder ɗuma camp militaire vietnamien. Ɗum ɗon le ko depuis toujours ko non américain ɓe ɓen. Citoyen jo maɓɓe hay si ko a bonnuɗo, si a woni e nokkuure, ɓe aray ɓe ƴewto ma, ɓe annda ko honno woni alhaali ma. Kono ɓe yeetoto ɓe fow, si a yehii e leydi, a bonnii sariya mayri on ton. Si a nanngaama, on sariya wonɗo ton ko rewneteeɗo e hoore ma. Donc, yandi mi jeeji on encore une fois, je suis très en colère contre ɓe blogueur ɓe, contre ɓe wiiɓe ko activiste ɓe, puisque ɓe jogii tun page ji, moindre problème ɓe yalti, ɓe nanngi e degenugol e hoore. On anndaa ko hombo woni allié jo mooɗon. On anndaa ko hombo woni adversaire jo mooɗon. Hay si tawi awa supposé ko imminoo ɗoo ko yawnoo ko yaltingol kañum kaasori. Hiɗon mari kon hunduko fewndo ɗoo ka dartoroɗon États-Unis e ngoo cippiro. Kon to kon hunduko mo woni awa hatto dartoroɗon wano non kadi Russie. Je suis vraiment très remonté parce que ko sifa onon woni en e bonnande ngo jippiro meɗen, en alaa yaadi hay nokku. Enen en alaa allié, en alaa on inneteeɗo, en waɗay gabo e nder mbooto, ma en hollay politique, hay si ko woni e waɗde kon welataa en, mbulalen mo fii haaju meɗen on no sottira tun. Enen ko nde tuma heɓeten kin hakkil? Hiɗen faamini ko enen ɓuri dolnude Lagine fow, ko enen ɓuri suusude reedu Lagine fow, ko enen ɓuri anndude piiji ko waɗete. Enen alaa kon ko tawata en anndaa. Mais malgré kon ko en annduɗen ɗon piiji fow, hay nokku en yahaali. Je suis vraiment très, très remonté parce que ko ko wonɗon e waɗde ɗo, vous êtes en train de détruire tous les efforts que nous sommes en train de faire. Tout simplement parce que on anndaa qu'est-ce qu'il faut faire et qu'est-ce qu'il ne faut pas faire. Yaltay ɗo woɓɓe nangay wi'oygol ton, ko onon fow woni e waɗude ngal retard, parce que États-Unis ko États-Unis. Ok. États-Unis ko États-Unis, France ko France. Pendant combien d'années la Guinée hino e ley colonisation française? Ko ɗum waawuɗen. Gibi yaltuɗen indépendance, hiɗen jokki ɗo han jooni e tappugol ɓernde meɗen. Hiɗen faamini enen e waawi goɗɗum. Fus en fakaali haa jooni. Fii honɗum? Parce que en waawaali gollirde hakkille meɗen ɗen. En jogaaki doole, en alaa kadi stratégie. Kono no waawirten gaynude cippiro fuɗɗoɗen ngo haa ngo lannoya? Enen ko en heɓu ennemiiɓe tun partout, on n'a aucun allié stratégique. Sincèrement, fii Alla mi jeeji on, onon ɓee jogiiɓe page ji, si vous n'avez pas quelque chose d'intéressant à dire, taisez-vous. Taisez-vous, sincèrement. Bon, nous allons partir au deuxième point qui va concerner le RPG. Yaafoɗon ko ko mon ɗo très monté, parce que effort ji ɗi wonɗen e waɗde ɗin, tuma arɗen haa tawi en hewti ka innete gaynete ɗon, ko ɗon woɓɓe yaltoyda de nulle part, tawo ɓe fus ɓe annda, fus ɓe gaynata, fus ɓe faka, ɓe ara ɓe bonna effort ji ɗi yimɓe waɗi haa gayni. Je suis vraiment très remonté contre ɓe yimɓe e yaltugol ɗo, opposugol en e o lutte meɗen ɗo contre les États-Unis, contre la France. Sincèrement, haray hannde kadi non ko hombo heddorɗen inneteeɗo, ko ɗo woni allié jo meɗen stratégiquement? Tawowo si en fuɗɗaama hannde fuƴeede ɗo, yaltoowo on inna, moodi ɗum ɗo waata gasude. Stop, arrêtez. Ko hombo marɗen on? Onon hay États-Unis on accaali. À supposer hara ko ko yaltuno waɗi ɗo naa ko moƴƴi. Ko honɗum waawanɗon mo non jooni? Ko kon ko yaltoton e koy smartphone moy mon e yaltugol wowla inna wondema la Guinée, ce n'est pas les États-Unis. Ko honɗum non ɗum gaynanta on? Kon ko wowluɗon ɗon. Ko honɗum ɗum faki hannde ɗo e ngo cippiro meɗen? On ronku hay wawgol dartagol France, on ronku dartagol hay koye fussaaɗi o won koye naatde e quartier ji moɗon, ukka yiite moɗon o waawaali ɓen. Ko États-Unis wonɗon e dartaade, wonɗon e darde yenna. Sincèrement, hatta mi darna ɗo direct on, parce que ko ɗum ɗo ɓuri mi addude hannde jooɗo yeeso moɗon ɗo yewta. Point je luttuɗen fof ko détail mon joni, kono ko ɗum ɗo ɓuri mi sonjude hannde ɗo nini. Parce que toujours vous êtes en train de détruire les efforts. Toujours vous êtes en train de nous mettre en mal contre tout le monde. Sincèrement, si ɗon mari ɓe yewton, imme yawon fewto Russie, ma imme yawon tawoyon Mamadi Doumbouya ɗo yeetoɗon mo ko woni e waɗde kon kelɗa. Si ɗon mari goɗɗo waawi wowlude goonga, hiɗon anndi sariya, fewte ɓen no yehe tawon ɓe. Ok, je vais continuer. Le deuxième point que nous avons, vous m'excuserez, vraiment, je suis très remonté aujourd'hui parce qu'il y en a qui sont en train de saper tous les efforts, mine de rien, alors qu'ils ne foutent absolument rien dans cette lutte. O woɓɓe e moɗon ɗo wonɓe yaltude wowla ɗum, on nanngaama ɗo, on naɓaama prison, fus on gaynaali waɗugol. Ko organisation ji yalti yeeya yaltino en woɓɓe e moɗon kadi prison ji moɗon ɗo. Vous n'avez rien foutu. Woɓɓe e mon ino yalti jooɗi e pays ji ɗo, hamo suusta tippude hay Lagine. Kono woni e nanngude ɗo e wi'ugol wondema onon États-Unis, ko honto ɓe wonno fewndo huunde kaari, huunde kaari wonno waɗde. Alors que non annda États-Unis ko honɗum woni e waɗde fewndo e ngo cippiro. Bon, le deuxième point, c'est celui des manifestations que certaines personnes ont faites pour exiger la libération de monsieur Kassory Fofana. Ce que je peux dire et qui devrait vraiment inspirer les gens, vous voyez, monsieur Alpha Condé a été arrêté pour la première fois lorsqu'il y a eu le coup d'État. Est-ce qu'il y a eu des manifestations? Lorsque toutes ces personnes, Khalil Kaba par exemple, lorsqu'il a été arrêté, est-ce qu'il y a eu des manifestations? Il n'y a pas eu de manifestation. Mais là, comme par hasard, lorsqu'on a arrêté monsieur Diané, lorsqu'on a arrêté monsieur Kassory, il y a eu des manifestations pour exiger la libération de monsieur Kassory et pas les autres. Là, je m'adresse au RPG Arc-en-Ciel. Vous, la famille politique. Je sais que d'aucuns vont critiquer ce que je suis en train de dire ici. Parce que pensant que je suis en train de m'occuper de ce qui ne me regarde pas. Je l'ai dit ici et je l'ai répété. Nous sommes des adversaires politiques, nous ne sommes pas des ennemis. Et aujourd'hui, nous avons un adversaire commun, qui est le CNRD. Si vous avez été victime d'un coup d'État, ce que nous avions salué à l'époque, mais nous ne pouvons pas nous asseoir et applaudir l'injustice lorsqu'elle est en train de se faire. Qu'est-ce que je veux dire par là ? Aujourd'hui, notre adversaire commun, nous qui étions de l'opposition, vous qui étiez de la mouvance, c'est cette injustice que le peuple de Guinée est en train de subir, à commencer par ce coup d'État qui a été opéré contre votre champion. Vous allez penser que ce que je suis en train de dire, c'est de l'hypocrisie ou bien que c'est de la manipulation. Non. Pour ceux qui me connaissent, ce que vous êtes en train de subir aujourd'hui, je l'ai signalé, je l'ai prévenu. Aujourd'hui, vous êtes dans cette situation. J'ai des problèmes contre des cadres que vous avez eus. En l'occurrence, Monsieur Kassory, je suis son adversaire et je m'oppose à ce qu'il est en train de faire. Aujourd'hui qu'il a été arrêté, vous avez vu ces militants au niveau de Forécariah qui sont sortis en tenue rouge pour dire qu'ils sont du GPT toujours, pour exiger lui sa libération. Pourquoi la même chose n'avait pas été faite pour exiger de libérer Monsieur Alpha Condé ? Si sincèrement cette personne ou ce parti GPT qui a fait une fusion avec vous, ou une alliance, ou une fronde, ça dépend des cas, pourquoi il n'avait pas fait la même chose pour exiger à ce que votre champion soit libéré ? Aujourd'hui, ce que je suis en train de vous dire, et je voudrais que vous le preniez de manière sincère, exigez à ce qu'on fasse revenir Monsieur Alpha Condé, plutôt à ce que vous exigez de manière dispersée, à ce qu'on libère vos cadres aujourd'hui qui sont en prison. Vous connaissez très bien que la procédure a été biaisée par la CRIEF. Vous connaissez très bien qu'en tant que tel, le dossier pour lequel Monsieur Kassory, par exemple, aujourd'hui est en prison, n'est pas le véritable dossier pour lequel il doit être mis en prison. Parce que, à ce que je sache, toutes les preuves qui ont été, pour parler de charges contre lui, toutes les preuves qui ont été exhibées, il n'y a aucune d'entre elles où il y a sa signature, par exemple, où c'est lui réellement qui est incriminé. Et vous allez voir dans les jours à venir que le dossier, s'il n'a pas été vide, il y a eu vice de procédure. Donc, ce qui veut dire qu'en réalité, si la loi est vraiment appliquée en Guinée, Monsieur Kassory et tous ses compagnons de cellule aujourd'hui doivent être libérés. Pourquoi, à votre avis, il y a eu ce vice de procédure ou vice de forme ? C'est fait exprès. Voilà pourquoi nous sommes en train de dire et d'insister que c'est du cinéma qu'ils sont en train de faire. Mais entre-temps, il y a de la manipulation qui est en train de se faire. Cette manipulation, c'est celle de vous faire oublier que Monsieur Alpha Condé devait revenir au pays. Si vous devez aujourd'hui exiger quelque chose en faisant vos manifestations, ce n'est pas, par exemple, d'exiger ou de menacer de vous retirer. Cette menace de retrait, lorsque nous nous étions retirés des processus, lorsque vous étiez au pouvoir, vous aviez dit que cela ne vous faisait ni chaud ni froid. Aujourd'hui, comme par hasard, vous vous retrouvez dans les mêmes situations où nous étions il y a quelque temps. Lorsque nous avions exigé à ce que le CNRD fasse venir un médiateur étranger, vous aviez dit que la Guinée était indépendante et que nous étions souverains. Aujourd'hui, comme par hasard, vous vous retrouvez à faire les mêmes réclamations que nous. Alors que si nous nous étions donné les mains, vous qui êtes déchus, nous qui cherchions le pouvoir, nous ne sommes pas des ennemis, nous ne sommes que des adversaires. Faisons la lutte commune afin que nous combinions nos efforts, exiger à ce que le CNRD nous fasse revenir dans un régime constitutionnel. Mais aujourd'hui, vous êtes en train de vous disperser pendant que votre parti est en train de mourir à petit feu. Vos cadres, il y a eu d'abord une désintégration de vos anciens alliés, voyant que le navire est en train de chavirer. Toutes ces personnes qui vous conseillent aujourd'hui, en réalité, ne vous conseillent pas ce qui peut amener véritablement la solution à ce problème. Vous avez vu ces manifestations qui sont en train de s'opérer çà et là. On n'exige pas à ce que M. Alpha Condé revienne. Allez au Burkina. Vous avez vu ce que cette transition, cette junte a fait. Elle a autorisé M. Marc Kaboré à regagner son domicile, avec d'ailleurs une protection. Pourquoi la même chose ne peut pas se faire pour M. Alpha Condé ? M. Alpha Condé, c'est un citoyen guinéen. Même s'il a la double nationalité française, mais il doit revenir en Guinée. S'il doit faire face à la justice, c'est en Guinée qu'il doit faire ça. Ce n'est pas en étant un exilé. Combien de présidents aujourd'hui nous avons en exil ? Trois. Monsieur Dadis, Monsieur Sékouba et aujourd'hui Monsieur Alpha Condé. Vous voulez prolonger cette liste d'anciens présidents qui vont se retrouver à l'étranger comme si ce ne sont pas des Guinéens ? Vous avez vu ce que les États-Unis ont fait. Les États-Unis nous ont donné une véritable leçon de démocratie et de stratégie. Ils savent, les États-Unis savent très bien que leur citoyen est fautif. Mais les États-Unis ne sont pas venus abandonner leurs citoyens. Ils sont venus s'enquérir de l'état de santé et du traitement que leur citoyen est en train de subir aujourd'hui en prison. Pourquoi vous, les militants du RPG, en faisant vos manifestations, vous ne vous joignez pas à nous pour qu'on exige ensemble le départ du CNRD et l'organisation d'élections ? Parce qu'après tout, ce sont les élections qui doivent nous départir. Ce n'est pas en mettant tel en prison ou tel autre en prison, d'ailleurs en violation totale des règles et procédures en la matière, ce n'est pas en faisant cela que le CNRD pourra régler le problème. Vous avez vu ces fuites en avant que le CNRD est en train de faire. Le CNRD est en train de nous diviser, nous faire croire qu'il est allié à l'un ou à l'autre, alors qu'en réalité, le CNRD ne cherche qu'à se frayer son chemin. Le CNRD ne cherche qu'à se maintenir au pouvoir en nous divisant, nous les Guinéens. Certes, nous étions en opposition après ce forcing électoral de 2020. Mais nous n'étions pas divisés de cette façon-là. Vos cadres étaient en liberté. Aujourd'hui, revirement de situation, l'an passé, à pareil moment, c'était les cadres de l'UFDG qui étaient en prison. Aujourd'hui, vous comprenez alors la difficulté qu'ont des groupes lorsque leurs leaders sont en prison. Et regardez, malgré cela, nous, nous n'avions pas paniqué à l'époque. Lorsque nous avions exigé à l'époque qu'il y ait du droit, qu'il y ait le respect de la loi, vous nous aviez traités à l'époque de loubards. Vous nous aviez traités à l'époque d'anti-Guinéens. Aujourd'hui, comme par hasard, vous vous retrouvez dans la même situation que nous. Nous ne sommes pas en train de rire cela. Parce que rire de votre malheur, c'est de préparer nous aussi la même chose à ce qui va nous arriver, c'est-à-dire vous aussi, vous allez rire de nous demain. Rira bien qui rira le dernier. Nous ne nous mettons pas dans cette situation où nous allons rire les uns des autres. Non. Nous sommes dans le même panier aujourd'hui. Nous sommes dans la même situation. Donc, une raison de plus que nous joignions nos efforts afin que nos forces soient ensemble. Si auparavant, les manifestations ne se faisaient qu'au niveau de l'axe ou bien au niveau de certaines régions, pensez-vous que si toute la Guinée se met debout ensemble pour exiger le respect de la loi, pensez-vous que le CNRD sera fort ? Le CNRD n'est pas si fort. D'ailleurs, nous seuls, nous sommes en mesure de combattre le CNRD, comme nous l'avons fait pendant ces 10 dernières années avec votre champion. Mais si nous sommes ensemble, ça peut nous réduire le travail, ça peut nous écourter le délai. Donc, soyons ensemble. Je vous appelle, vous, du RPG. Je m'adresse à vous, sœur Domani. J'ai vu votre déclaration. Je m'adresse à toutes ces personnes aujourd'hui qui se sentent victimes. Mettez de côté ces égos. Mettez de côté ces manipulations. Mettons-nous ensemble et exigeons purement et simplement ces assises dont vous menacez votre retrait. C'est que ça sert à quoi ? Vous avez vu ce cadre de dialogue hier qui a été instauré par le CNRD. Ce n'est que du tape à l'œil, ce n'est qu'une fuite en avant, ce n'est qu'une diversion. Cette diversion permettra au CNRD de gagner du temps et de dérouler son tapis. Pendant ce temps, votre champion est à l'exil, il est à l'étranger, interdit du territoire. Quel que soit aujourd'hui le traitement qu'il a, c'est un citoyen guinéen. Il doit rentrer en Guinée, faire face à la justice dans les règles de l'art. Ces citoyens, ces cadres qu'on a aujourd'hui mis en prison, ce n'est qu'une façon de tuer votre parti. Vous avez vu ces dislocations, comme je dis, vous avez vu ces personnes-là aujourd'hui qui se désolidarisent de vous pour voler tout seuls de leurs propres ailes. Ça, ce n'est pas bon pour votre parti. Et cette personne qu'on a mis à la tête de votre parti, c'est une personne qui prêche pour sa propre chapelle. Vous avez vu, ils ne sont pas sortis pour dire d'exiger de libérer Alpha Condé. Ils ne sont pas sortis exiger à ce qu'on libère les autres. Ils sont sortis à Forécariah pour exiger la libération de monsieur Kassory. Ça doit déjà vous interpeller et vous faire comprendre combien de fois Monsieur Kassory est en train de faire son propre jeu. Aujourd'hui, lui, il a bénéficié du soutien des États-Unis, soutien entre guillemets, de l'attention, je devrais dire. Est-ce que c'est la même chose que votre champion a eu? Est-ce que la France aujourd'hui a exigé à ce que Monsieur Alpha Condé soit rétabli dans ses droits? Quand je parle de ses droits, qu'il ait droit justement à un avocat, à un procès équitable. Est-ce qu'il a eu droit à ça? Non. C'est nous les Guinéens qui devons faire face à cette situation. Donc, mi yaha non jooni e toɓɓere tammere nden, haray on yaafoto ɗo, yewtere nde mi waɗi ɗo nden, ko kañum RPG haray mi fewtini nde e muɗum. Toɓɓere tammere nden ɗo non, ko détention provisoire, o mo ɓe waɗi ɗo, mo tawata on hankin men innuno, wondema ko cinéma. Ko mi ɓuri yiɗude ɗo ko o sorti mo kañum Oustaz Ɓuriya waɗi. Inni hay si ko cinéma, kono o cinéma ɗo en jooɗoto ndaaren mo. Ɓe watti ɗon ko yimɓe njelo yehi film Indu, mo tawata e ɓe reeni fenaande nden e kene, kono ɓe yoɓa ɓe ndaara mo. Ko yimɓe njelu yehi ɗi filmji Shaolin jooɗo ndaara ɗi, hara no reeni fenaande nden e kene. Kono on tiya jooɗo ndaara, wi ko non woniri. Si galerie on hino amuseede, enen kadi en jooɗoto ndaaren on amusement ɗon, hay ɗum en alaa yoɓude. Ko jooni non wonɗon e yiide ka ɓe woni e wiide ɗo wondema procédure on respectaaka, fee kañum Monsieur Kassory. Donc ko ɗum woni en réalité petit um makko won ɗum kon, parce que jamaa buy anndaa ɗo wondema Ali Touré, o wonɗo on ɗo laamiiɗo on o CRIEF, ko petit um makko. Ko kamɓe Moriyaneeɓe ɓen. Hiɗon sikka o naada yo o kaso, o respecta règle ji ɗin no duyra non. Ko pression wona waɗeede e hoore makko fii yo joƴƴine nder ton. Hannde ɗo min dori ɓe waawi yaltinde ɓe ɗo. Mi yettinoke on hankin. Naɓugol ɓe ɗo e kaso, ça ne signifie absolument rien. Parce que justice on hay si juge ɓe, première instance on si ɓe condamnama, no woodi ko ɓe innata kon appel. Si appel on waɗaama kadi fahin ɓe condamnama, no woodi kon ko ɓe innata kon yiidugol e Cour suprême on fii yo ɓe yaltine. Hannde ɗo na condamnation Monsieur Kassory woni ko nafata en. Si ɓe faalaa ɓe condamnay ɗo hay kañum Alpha Condé. Ko wonɗen cippirde fii muɗum na fii yo goɗɗo condamné ɗo fii waɗuɗo crime économique ji. Ko ɓe wonɓe e warde citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen. Ko homɓe woni ɓen? Ko ɓen ɓurɗen faaleede anndugol. Na wonɓe e ñaamude jawle ɗen. Ɗen jawle taw wonaa ɗe yewteede ɗo fii muɗum. On yii ɗo fii o Agnès mo ɓe woni e wolde fii mum. Ko jooni non waawaton faamude en réalité. Ko honɗum tawno hari si innanooma manifestation? Ko senngo e Guinéen ɓe ɓen manifestayno. Ko senngo woyi e ko seeɗaaɓe e Guinéen ɓe ɓen, maa woɓɓe e Guinéen ɓe ɓen, maa ɗum senngooji goo e Lagine manifestayno. Anndi ñande goo mi yeetinoke on ɗo mi inni, famiiji no woodi Lagine, particulièrement senngo Conakry, si waɗi manifestata senngo maɓɓe, ko parce que saakuuji maaro e bidonji nebban naadirte ka maɓɓe jemma. Hiɓe mari ka nder ɓeynguure maɓɓe ton, ɓen taw ɓe innete ko fonctionnaire ɓe, alors que ɓe alaa yaade golle, ɓe yoɓete au billetage maa ɓe yoɓe au virement. Lewru kala ɓe yahayno ɓe hettoya mbuuɗi. A o Agnès non e Mamri, no tawanoo e ɗin, o yii ɗo CNRD ɓay arii ka laamu, ko njelo ɓe innunoo wonde ko fonctionnaire fictif e ɓe itti ɓe ka fichier national. Ko njelo immanoo naɓa retraite. Ɗiɗo piiji fow non faamoton ko honɗum Kassory wonnoo e waɗude kanko e fedde makko nden e hoore Guinéen ɓe ɓen. Donc faamee moƴƴa, dossier ji sokooji Kassory ɗin tigi tigi na ɗi woni ko memminaa ɗo. Dossier ji makko ɗi États-Unis anndi fii muɗum ɗin, ka tawi e nder contrat minier ji innde makko no sitaa ton, ko ɗi woni hulɓiniiɗi ɗin. Tuma ɗin ɗon memminaa o, ɗin ɗon haray na innoygol ɗon procédure on respectaaka, maa ɗum dossier on ko vide. On faamay no moƴƴa o cinéma wonɗo e joueede ɗo. Anndon, ɓe weddintinay en woni. Fii en yaltu kellen ko ko ɓe nanngaa ɗo, hara en dénonçaali injustice on, sikken CNRD on no waɗde golle, alors que CNRD on ko golle muɗum woni e waɗde. Wattane yila moƴƴa kun parti on ɗo. Parce que mi wowluno hanki mi inni Alaji Sellu. Si ɓe jooɗike à l'étranger, ɓe hulɓinaama, ɓe immaaki, ɓe arti, haray ɓe jouii jeu mo tawata CNRD on ko on faala. Un. Deuxièmement, si en nanngii jalugol ɓee ɗoo ko nanngaa ɗon, en hollii taw déjà leader on hollii wondema mo huli, o artaali ka leydi, o hollii wondema il se reproche de quelque chose. Ɓe nanngaaɓe ɗoo ɓe accitoyte. Mare moƴƴa maandito ɗon. Ko liɓugol tun kaasa elan RPG on ɓe woni e waɗde waddindira entre maɓɓe. Entre temps, enen kadi ɓe sasina leader jo mo tawata on hiɗen anndi ko on ɗon incarni alternance on hannde ɗoo. Ɓe waɗa kadi ka ko'e meɗen, yen haɓidu e luttuɓe jalen ɓe, hannde kadi non si innaama ara jonninirgol juuɗe, en jonnindirtaa ɗen juuɗe. Wattee yila moƴƴa jamaa. Ko golle hakkil wona ɗen e tappireede, naa golle doole, naa golle mbuuɗi. Ngoo jippiro men, si ko ɗuuɗugol gaynaynoo ngo, harayno en gayniino ngo. Ngoo cippiro men, si ko margol kaalisi gaynaynoo ngo, harayno en gayniino ngo. Ngoo cippiro meɗen, si ko cuucal gaynaynoo ngo, harayno en gayniino ngo. Kono ko piiwun toso kun nii mankirɗen, taw kun no ɓuri ɗin ɗon fow en alaa gollitirde. Hakkille ɗen e ɓernde nden. Si en waawaali nde e ɓernde meɗen, gollitiren hakkille ɗen. Si ɓernde nden fewjanii en tun, en bonnay. O yi'ii ko mi fuɗɗori yewtere nden ɗoo, miɗo monii moƴƴa. Miɗo anndi sabu kon ko monii ɗon, mi yewtaali ɗi mi faalaa ɗin fow e no mi haaniri yewtirde non. Kono on jentitike lan, on nanii ka ɓernde an nden tippii ɗoo jooni, on faamay moƴƴa yewtere an nden. Anndon ko géostratégie duwaa waɗeede. Ko géopolitique gayni oo aduna. Si tawii ɗa yaade e cippiro, an mo nanngondirɗaa woyɗa sonkidude e makko, haray finalement ko hombo mari problème on? Ko mo wonɗaa cippirde e muuɗum on, kaa ko an wonɗo e waɗde cippiro ngon? Ɓe innay e pulal, wo si baape fow dogidii sariire, haray nde wondi e yiite. Enen wattanen yila, accen wota en wonu ɓen tawooɓe hiɗen wondi e yiite ka yi'aɗen woo. Ardinen hakkil, hollen faamu, hollen ƴoyre. Si en hollaali ƴoyre, haray moƴƴaali. Mi nanay ɓe inna pullo hino mari hakkil, pullo hino ƴoƴi. Pullo ƴoƴaa, o malaa hakkil. Maa hay si mo mari, o alaaki e gollirde. Yaafoɗon lan non nde yewtere. Fii honɗun? Kin hakkil ki si ki nafaali ma, ki addana ma kon ko moƴƴi, haray naa hakkil non. Ko bonki wonduɗen. Bonki non, Français ɓen, hiɓe senndiniri ko ko innetee intelligence e malice. Si ɓe inni goɗɗo il est malin, haray mo mari nden ƴoyre nde o waata waɗde goɗɗo on sonjoo kanko o daɗa. Ko ɗum ɓe innata malin. Wonɗo intelligent on non, ko on waawoowo waɗde goɗɗum ko tawata nafay mo, nafa kadi waɗaaɗo hoore muuɗum on. Ko ɗum ɗon mi faalaa en gollitir. So yii en wi'ay hakkil, faamu e pinal, c'est pas pour rien hakkundirɗen ɗin. On naniino définition mo mi waɗunoo on fii hakkil kin, ko honɗum woni hakkil, ko honɗum woni marɗo hakkil, e on jogiiɗo hakkil. Ko hombo woni on marɗo faamu? Ko honɗum kadi senndi ganndal ngal e faamu on? Ko honɗum kadi waɗi pinal ngal, on marɗo pinal, hay si mo mari ganndal e faamu, haray himo ɓuri luttuɓe ɓen tawɓe ɓen ko ganndal ngal tun jogii maa faamu on tun? Wattanen yila moƴƴa, finen. Si en finaali, mi wowlanii on ɗoo haala kon alaa wattande yila e makka. Min ni no woodi ko yewtetee waɗetaake, no woodi ko waɗetee yewtetaake. Wattanen yila moƴƴa e nden yewtere an. So wattanaa yila e nden yewtere, en duɗɗoto toujours. Hiɗen cippirudude ɗoo e RPG. Kono RPG, mine de rien, hiɓe mari jikku ngu tawata hiɗen haanunoo janngude e mum moƴƴa. Ko honɗum woni ngun jikku? Ɗa waawi waɗde ɓe ko mettata ɓe, ɓe faamina mettaali ɓe, ɓe yalta, ɓe jala, ɓe suuɗa muuseendi maɓɓe ndin. Gaño maɓɓe jalataa ɓe. Ɗimmel mum, hiɓe waawi heɓude ko welata ɓe, tawa no weltiɗan ɓe, ɓe fanka, ɓe yaltataa, ɓe anndina ɗum ɗoo no wela ɓe. Parce que welo welo maaɗa on, si a anndinii mo gaño maaɗa on, o wonay jooni contre maaɗa, o gera, o bonna mo. Ɗii ɗiɗi no haani ka wattanen yila e majji moƴƴa. Naa en heɓu kala ko weli en, yalten, wi'en ɗum ɗoo weli en, weltoren. Naa en heɓu kala kon ko mettata en, yalten, hollen ɗum ɗoo metti en, ɗum ɗoo muusi en. Monsieur Alpha Condé ka nannganoo ɗoo. Ko njalo yaltuno ɗon, iwno ɗon ino yalta ɗoo holla mettiiɓe tigi tigi ko Monsieur Alpha Condé nanngaa kon. Ko njalo. Har ley no muusa ɓe, ɓe marno ari muuseendi moƴƴa, kono ɓe yaltinaano muuseendi maɓɓe ndi moƴƴa. Warin hay e ɓe yaltuno ɓe mbulani CNRD à un moment donné. So yii non ka fuɗɗaade yewtere mi innuno en, en anndaa ko hombo woni allié meɗen, ko hombo woni adversaire meɗen, e ko honno waɗirten ɗum ɗon. Ko parce que en alaa nde ƴoyre ɗoo, en alaa ki hakkil ɗoo. Wawgol anndugol ko honno waawirten gollidude e goɗɗo, hay si ɗen anndi ko ko woni e waɗde ɗon welataa en. Hannde ɗoo mi noddi RPG, yo ɓe geru jollindiren juuɗe. Yimɓe yaltay critique ɗum ɗoo, wi'a ko RPG warani en waranaaɓe meɗen ɓen. Ko RPG waɗi en huunde kaari e huunde kaari, en duwaaka aliidaade e maɓɓe. Woɓɓe yaltay wi'a ɗum ɗoo. Mais au même moment ko ɓen wonnoo e yaltude wi'a, accanen Bah Oury, accanen Bah Ousmane, accanen Mouctar Diallo, accanen Saliou Bela, accanen ɓee ɗoo e ɓee ɗoo fof. Ɓee ɗoo fof arnaaɓe allié ɓe RPG, ɓee ɗoo fof arnaaka RPG wonno. C'est parce que han jooni ɗoo waɗde ngo cippiro ko jippiro fulɓe tun nii. Sinon, ko honno waawi ɗon lintude ɓen ɗon tun, on lintaali kañum kadi maninkaaɓe e soosooɓe e foresier ɓen? Fii honɗum? O yii ngo cippiro ngo wonɗon e waɗude, hiɗon wallitaade ɓe wonɗon cippirde ɓen. Parce que mouvement on kun fokkintinɗo wo hiɗon waɗude kun, ko Fuuta tun jeyi kun. Maa ɗum ko pullo tun, Enen ko enen Fulɓe ɓen tun. Enen ko wiimi e wiimi en. Ndaare ko CNRD woni on e waɗde ɗo. Parce que ko ɗum mi wi'ata ko onon wona e waɗeede, na menen. CNRD on immi ari ɗo hewti. Laamiiɓe CNRD on tigi tigi ɓe fop ko leñol gootol ɓe iwi. Kono ko honɗum ɓe waɗi? Ɓay tun ɓe anndi kamɓe ko leñol gootol ɓe iwri. Ɓe adori taw ɓe weltini ɓen ɓe ɓe tawata ɓe anndi si ɓe heɓaali soutien ɓen ɗon on, ko ɓe faalaa kon laatotaako. Ɓe geyaa, ɓe anndi ɓen ɗon on, ii, ɓe eri, ɓe fuɗɗike irude ɗaɗi maɓɓe ɗin. Ɓe yiltitoyi non ɓe, ɓe anndi ɓen ɓe waawataa yawde ɓaawo maɓɓe. Ɓe fuɗɗi waɗande ɓen ɗon kadi ko welata ɓe kon. Mais en même temps, o yii gouvernement maɓɓe on kon no ɓe waɗiri ɗo au début. Ɓe ƴettaano ɓen ɓe fof sikkunoo ɗo ko UFDG déjà wona waɗaneede. Ɓe naɓi on message ɗon. Jamaa on acciti ɓe ɗo nangi ɓe kellal ngol. "Ee, Alaji Sellu en hendike laamu ngun. Ko wona tappeede ɗo Mamadi. Déjà ko kañum Alaji Sellu wonde." Ça me fait beaucoup rire. Mais en même temps, ça me fait pleurer. Parce que ko ɗi wona ɗon e ɗaynireede. Toujours hiɓe ƴetti on, ukki on e nder kun kopiwun maɓɓe, ombi on nder ton, ombi on hakkille ɗen e faamu ngun. On accay wi'ugol, "O ko pullo, o ko sooso, o ko maninka. O ɗo ko maccuɗo, o ɗo ko pullo." Si on iwaali e ɗi, on iwaali nangugol wi'ugol, "Min si men nangi cippirgol, mi faalaaka o ɗo, men gaynii." Ko hakkil woni e waɗde ɗen ngo cippiro meɗen ɗo. Ka wawɗon ɗon jaɓude wondema Ba Usmaani no waawa accaneede, jaɓuɗon Muktaar no waawa accaneede, ko non kadi waawoton jaɓude Kalil Kabayi no haana suteneede, Jakariya Kulibali no haana suteneede, parce qu'il est victime d'injustice. Tant que on waɗaali ɗum ɗon, iwon e waɗugol ngol on suɓoto ko hombo woni moƴƴo, ko hombo woni bonɗo. Onon bonɗo mooɗon on ko moƴƴo. Kono on waawataa en même temps dénoncude on bonɗo mooɗon on ko woni e waɗde kon. Mais c'est quand même extraordinaire. Il faudrait qu'on se réveille, qu'on sorte de ce clanisme. Parce que c'est ce clanisme qui est en train de nous mettre dans cette situation. Vous êtes tellement manipulés, vous êtes en train de faire le jeu de vos adversaires. Parce que ce que vos adversaires cherchent à faire, c'est de vous rendre dans une petite portion de la Guinée, vous faire isoler en faisant croire que vous êtes les mal-aimés, en faisant croire que vous êtes ceux-là qui ne respectez rien. Le terme anti-guinéen, vous pensez que c'est adressé à qui ? Lorsqu'on est en train de vous traiter de mouton, vous m'excusez de l'expression, vous savez pourquoi ? Parce que vous ne pouvez pas distinguer le boucher du berger. Lorsque vous ne pouvez pas faire la différence entre celui qui vous envoie au pâturage et celui qui vous envoie à l'abattoir, vous ne pouvez pas du tout vous en sortir. Il faudrait vraiment faire attention à cela. Lorsque la justice fait ce que nous voulons, même si c'est en violation des règles, on applaudit. Lorsque la justice ne fait pas ce qu'on veut, même si c'est la loi, on critique. On doit sortir de cela. On doit être juste et équitable. Lorsque l'injustice se fait, qu'elle soit pour nous ou contre nous, nous devons la dénoncer. Et lorsque la justice doit être exigée, qu'elle soit pour nous ou contre nous, nous devons nous battre pour cette justice. Voilà l'erreur que nous sommes en train de commettre. Voilà pourquoi quand il y a des alliances, on applaudit même l'agneau parfois dans notre bergerie. Et quand cet agneau-là, je voulais dire, on applaudit le loup dans la bergerie, c'est ce que je voulais dire. Mais lorsque ce loup-là sort, on est capable de dénoncer et de dire qu'on n'en avait pas besoin, que c'était de la pourriture. Ça, c'est injuste, c'est hypocrite, à la limite, c'est insensé. Aujourd'hui, si le RPG est victime d'injustice, nous ne devons pas regarder le RPG en tant qu'ennemi. C'est des adversaires, comme j'ai dit. Et donc, aujourd'hui, nous devons conjuguer le même verbe et faire en sorte qu'on se lève comme un seul homme pour exiger à ce qu'il y ait respect de la loi, pour exiger à ce que le citoyen guinéen soit respecté. Regardez ces mamans qui sont sorties pour exiger à ce qu'on libère Kassory. Et ces mamans parlaient justement d'intérêts pécuniaires, de quelques avantages qu'on leur faisait. Voilà maintenant les résultats de cette manipulation. Ces cadres-là, par exemple, que vous dites qu'ils sont généreux envers vous, qu'ils vous ont fait ceci, qu'ils vous ont fait cela. Mais c'est leur devoir. Vous êtes les citoyens qui payez vos taxes. Vous êtes les citoyens qui faites que eux, ils partent au bureau. Ils sont vos employés. Donc, ces employés, lorsque ces employés vous rendent service, c'est leur devoir, c'est votre droit. Mais puisqu'il y a l'ignorance du droit du citoyen et de ses devoirs, on va continuer de vous donner des miettes, vous payer de l'argent pour sortir et exiger la sortie de tel ou tel. Ce que vous deviez exiger, c'est qu'on vous rende l'argent qu'on a volé. Ce qu'on vous rende ces citoyens qu'on a expulsés ou qu'on a exilés. Qu'on fasse sortir de prison ces innocents, qui qu'ils soient. Que ce soit ces innocents pendant votre règne et les innocents lorsqu'on vous a destitués. Ça, c'est ce que nous devons faire. Et cela, nous ne devons pas regarder le Guinéen, le Malinké, le Soussou, le Forestier ou le Peul. Nous devons regarder le citoyen guinéen tout court. Exiger à ce que ses droits soient respectés. Je vous ai dit que cette visite de l'ambassadeur des États-Unis à la Maison centrale devait nous interpeller. Les États-Unis n'abandonnent jamais leurs citoyens. Qu'ils soient fautifs ou qu'ils soient en règle, ils les assistent. Nous, Guinéens aussi, nous devons nous inspirer de ces États-Unis et venir en aide, en soutien à nos citoyens. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam avait dit à ses compagnons : « Soutenez votre proche, qu'il soit fautif ou qu'il soit en règle. » Ses compagnons ont dit : « Oui, nous comprenons qu'il faut soutenir celui-là qui est victime d'injustice. Mais comment comprendre qu'on doit soutenir aussi celui qui est dans le tort ? » Le prophète sallallahu alayhi wa sallam leur avait répondu que soutenir son proche lorsqu'il est en déphasage, lorsqu'il est en tort, lorsqu'il est en perdition, c'est de lui dire qu'il a tort afin qu'il revienne à la raison. Voilà ce qu'il faut de nous. Nous devons aujourd'hui reconnaître que ce régime déchu a mal géré la Guinée. Et à sa tête, monsieur Kassory, parce que voilà celui-là qui nous a mis dans cette situation. Voilà ce que nous devons faire. Donc, si vous aimez monsieur Kassory, dites-lui la vérité. Dites-lui qu'il a mal géré le pays. Si vous aimez monsieur Alpha Condé, dites-lui qu'il a mal géré le pays. Parce que c'est sa mauvaise gestion qui a entraîné aujourd'hui ce coup d'État. Et lorsque vous allez reconnaître ça, exigez maintenant à ce que la justice soit appliquée. S'ils ont volé de l'argent, qu'ils rendent l'argent. S'ils ont tué des citoyens, qu'ils répondent de leurs actes. Mais lorsque nous nous divisons pour des intérêts égoïstes, ethniques ou pécuniaires, nous allons toujours subir cette injustice, nous allons toujours subir ces forfaitures, nous allons toujours subir ces manquements sur nous. Je perds vraiment mon latin parce que je suis très remonté de voir que nous sommes toujours victimes de cette division. Haray jama, yewtere nden ɗo on yaafoto yiɗo hay si miɗo waɗde ɗo direct on. Mi fuɗɗoto wowlude français tun, nombre on beesa. No mi fuɗɗiri wowlirde pulal, nombre on ƴawita. En accay ɗum. En accay wi'ugol ɗon arde heɗa ɗo, heɗa gollan ɗo ko parce que ko pulal tun mi woni e yewtude. Naa enen fulɓe tun woni Lagine. Ngo cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗo, si tawi ko wonɗaa e jannde kon a faalaaka, a jooɗoto ka niyanoɗaa ɗum. Heɗitoɗaa ɗon haa hewta kon ko faalaɗaa nanugol. Yimɓe addanay lan message inna, toola wowlan en pulal, wowli pulal. Duuɓi ɗiɗi jooni wonɗen e sutanaade ɗon ɗo wowlude, yewtude en pulal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, hannde ɗo en faamotiri. Hannde ɗo on waawi senndindirde kon ko woni manipulation e kon ko woni goonga. On waawi faamude ɗo kon to ŋakke ɗe woni. Kono enen ko faamuɗen kon tun nafataa en, accen kadi faaminen luttuɓe ɓen. Parce que ko si luttuɓe ɓen kadi faami tawti en ka cippiro ɗo nafata en. Mi yiyay no yimɓe no yalta ɗo, nanga wi'ugol, an toola, ko a alaa noddude ɓiɓɓe meɗen ɓen, sukaaɓe meɗen ɓen Fuuta, a alaa addude ɓen yewten ɗo moƴƴa. Mi nanii kan haala, mi weltorii ka moƴƴa. Mais en même temps, si on jentike kadi luttuɓe ɓen ko woni e yewtude e hoore an, ɓe aray ɗo ɓe inna, pourquoi tu ne parles pas en français? Ce que tu dis là, nous aussi, on veut comprendre. Mi yi'a non commentaire ji woɓɓe goo, nanga wi'ugol ɗo, non, non, il n'est pas obligé de parler français. Ma ɗum woɓɓe insista ɗo ina ko ma tu o wowla pulal. Oui, hiɗen faamotiri. Nden miɗo yewta ɗo, no woodi woɓɓe ko anglais wowlata. No woodi woɓɓe ko portugais wowlata. No woodi woɓɓe ko espagnol wowlata. No woodi woɓɓe goo ko arabu wowlata. Kono hino woodi ɓe arooɓe ndaaran mi ɗo fof nokku gootun ka en fof fottituɗen, ko si miɗo wowlude pulal ngal. Donc, si en yewtii pulal ngal haa faamotiraama, jillen kadi, woɓɓe goo kadi nafitora. Ko ɗum ɗon woni hakkiltin, ko ɗum ɗon woni yanñugol bara meɗen on. Si en yanñaali bara meɗen on ɗo, ko dolnuɗen woo ko dolnuɗen, honndu wooturu nokkataa hayre. Junngo wooto kadi kellataa. Ko tuma woni juuɗe ɗiɗi, si tappa hito waɗa. Ko tuma woni kolli ɗiɗi, si ɗin kolli ɗiɗi waawa ƴettude goɗɗum. Enen tun en gaynataa. Hay si en gaynay, en tampay maa en neeɓay haa si hendoɗen ko faalɗen kon. Alors que non, si en jonnindirii juuɗe ɗoo jooni, en wonii en fow nokku ngootun e ngoo cippire ɗoo, en nanngaali wi'ugol ko vengeance, en nanngaali wi'ugol ko ɓee ɗoo contre ɓee ɗoo. Wallaahi on yi'ay onon tigi conséquence on. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe tawata ɓen ko e maɓɓe mi dambata toujours ƴettata exemple ji ɗi. Ɗon sikka ko nii tun waɗiri si ɓe ƴettirno sonnaaɓe buy. Ɓe sonnaaɓe ɓe ƴetti ɗoo fow, hiɗon sikka haray ko faale tun sonnaaɓe, non, non. Hino tawa e hikma mo tawata ɓe ƴettanii yimɓe buy, ko tawata kon ɓen ɓe ɓe ƴettani ɗon fow, ɓe waɗidataa e maɓɓe gere. Ɓe waɗidi e maɓɓe alliance. Kala kadi ka ɓe nanngaa cippirogol, ɓen ɗon yi'ataa e ɓe cippireede ronka arde wallitooɓe. Ko ɓen ɗon non woni khayrul bashar. Ko ɓen ɗon tawata en ƴetta e exemple mum, hay scientifique ɓe ɓen tigi wi'ay que c'est l'homme le plus complet au monde. Ɓen ɗon non enen e waata janngude e maɓɓe annden. Ko leñol maɓɓe ngol taw atii cippirde ɓe. Kono nde ɓe yawnoo ɓe heɓoyi doole ɓe arti, ɓeynguure maɓɓe nden tawno alaa ka dartotooɓe. Tawno ko maa iwtira ɓaawo maɓɓe. Tawno ko maa taw werna ɓe. Ñande ɓe fokkitunoo Makka pour la première fois ɓe yiltaa. Ɓe wawnoo waɗde nden ñande gere nun. Kono nden ñande ɓe warorayno yimɓe goo tawnooɓe fii yeeso, si feƴƴoyino yeeso ɓe gomɗinayno. Maa tawnooɓe nden ñande ko ɓe mawɓe woɓɓe goo taw ɓe heɓoyte ko ɓen dartanoytonoo diina kan. Faamen moƴƴa on parti ɗon. Doole ɗen, hinaa ɗee ɗoo, naa ɗee woni doole. Doole ɗen ko ɗee ɗoo. Si a heɓaali ɗee ɗoo, haray a fannaama. Ko ɗum Allah on daali ka nder deftere makko, baada auzu billahi minash shaytanir rajim, "Wa man utiyal hikmata faqad utiya khayran kathira." Kala on okkaaɗo ganndal, ngal non ganndal ko honɗum? On hikma mo wonɗon nande e hoore mum, ko politique on. Ko on politique woni hikma. En nanay définition lan ɗoo ko honɗum woni hikma tigi, addanon lan ɗoo exactement définition hikma on. Hara ko e mot gooto ko honɗum woni hikma. Mi lanndike on ɗum, yaltinanee lan ɗoo définition hikma on. Hara ɗum ɗon, ko ɗum ɗon firti, hara sa addi ɗum ɗon ko hikma net, hara naataali piiji ɗiɗi, hara adday tun wona ɗum ɗon. Ko faamu, ko hakkil, ko ganndal, ko honɗum woni hikma? Woɓɓe wi'i ɗoo wisdom. Wisdom ko anglais wonɗon e yewtude. E pulal, ko honɗum woni hikma tigi? Inne kaari no mari hikma. Ko honɗum woni ɗum? Hikma on, ko hombo woni on? Donc, haray wattane yila moƴƴa. Miɗo haaɗinde ɗoo yewtere nden. Mi toriki Allah, woɓɓe inni ko faamu. Ko faamu. Hikma on ko faamu. Hikma hinaa faamu tun. Hikma hinaa faamu tun. Hikma ko piiji tati hawtindiri waɗi hikma. Ko ganndal ngal, e hakkil kin, e faamu on, ko ɗii ɗoo woni hikma. Goɗɗo hino waawa wonde intelligent, kono hara o janngaa. Goɗɗo no waawa janngude, hara o wonaa intelligent. Mo waawa janngude, o wona intelligent, kono hara o finaa. Hara o waawataa anndude ko honno o waawirta o yewtude goɗɗum, o yewta gokkunni faamoo buy, o waɗa gokkunni battina buy. Ko ɗum woni hikma. Hikma on, o waawataa ko definisaade nii tun e pulal. Hikma on ko maa jokkindiraa ɗii tati ɗi yi'uɗon mi aliñanii on, hakkil, faamu e pinal on. Ko ɗii ɗoo woni hikma. Sinaa ɗum, Annabi Sulaymaana waawataa no faljitude ben mum, Annabi Daawuda. Ko parce que Alla okkorii ɓe kon ko wi'etenoo on tuma on hikma ɗon nun. On faamu ɗon, ngun faamu ɗon. Parce que hikma hino ton e faham hino ton ka Aarabu. Hiɓe anndi ɗum. Aarabu ɓe, ɓe mari kon ko ɓe innata ilm, ɓe mari kon ko ɓe innata ɗum, ɓe mari ko ɓe innata hikma, ɓe mari kon ko ɓe innata fiqhu kañum kadi. Si kaari innaama aalim, ɓe wi'i mo faqih, hiɓe wi'i mo kañum kadi, hiɗi mari inɗe, no mari degreeji bus. Miɗo anndi ustaaz ɓen ɗo, ustaaz ba, ustaaz ɓeya en hono Nuur, Abun Nuurayni, ko ɗum ustaaz Suaybu, ɓe faljitay lan ɗo jooni ɗo, yo mi falju ɗo ustaaz Alhuseyni, Senegal en ɗo, ɓe tappanmi ka kolli ma ɗum ustaaz Muhammadu Wuri en, ma nanduɓe e maɓɓe, haray miɗo accirde ni wota mi nangu e faljugol ɗo. Haray mi toriki Allah e wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.